Lonˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ leh bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ bon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, chi cawˬ shaꞈ lonˉ ngaˬ hui awˬ viˉ shaꞈ lonˉ bawˇ nyi taˉ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ leh yaꞈ nyi bon lawˬ shiˉ ca la ve awˬ chawˇ awˬ pa awˬ viˉ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ g'aw lawˉ peuˬ bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te leh, ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve bon teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ leh te k'ai chehˇ ve bon lonˉ k'oˍ pui ve chi awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaꞈ ceꞈ leh mvuhˇmiˬ kaꞈ ceꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui awˬ nyi ma shaˍ ma nyi bon shehˉ k'o hk'e le America ve kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, peuˬ k'o hk'e Australia ve awˬ viˉ biˬ yaˇ miˬ kaꞈ mawˬ, nawˉ na taˍ biˇ-oˬ ve saˍ laꞈ awˬ g'uˇ yaꞈ kaꞈ mawˬ. Hk'e k'o yeˬ puˍ saˉ awˬ chehˇ ve ngaˬ hui chaw Philip hui, Yoˇsehꞈ hui g'a mawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ kaꞈ mawˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh bon g'a k'awꞈ lawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon bon uiˍ teh teh ve yoˬ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˉ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 16 chi htaꞈ, Liꞈ hpu taw chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lonˉ ma dawˇ nyi k'ai gaˇ le k'o, ngaˬ hui leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh beuˆ hk'awꞈ ve a shaꞈ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ hk'awꞈ piˇ ve, hpfuhˆ hk'awꞈ leh beuˆ hk'awꞈ ve a shaꞈ. Teˇ lawˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e le, awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve awˬ pon awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve a shaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ la tuˬ awˬ pon dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve leh hpfuhˆ hk'awꞈ ve, beuˆ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ ha pa chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ha pa hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Tachileik ceˇ cawˬ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ shaˍ lonˉ naˍ tanˍ baˇ maˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ le te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn hk'a biˇ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lonˉ ma dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a G'uiˬsha gu k'awꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ chi awˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon te tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, personal family cawˬ ve yoˬ. Oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ecclesia family, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ ceh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'a peu-eˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon te tuˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e le biˇ la tuˬ awˬ pon te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Yoˇhanˬ 15, 16 g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ jaˇ leh G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ moˍ teˇ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ponˬ laˇ k'oˆ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a peuˬ htaˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ piˇ ve mehˍ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi k'o, hk'a sha sha haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui haꞈ yuˬ puiˉ jaˇ leh ngaˬ hui g'a ve hk'e le, ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ leh ngaˬ hui g'a ve hk'e le k'ai la ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ Yoˇhanˬ ka naˉ ve shehˆ ehˉ 16 hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh piˇ laˇ ve, ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ leh ngaˬ hui g'a maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ leh G'uiˬsha shiˍ puiˉ jaˇ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh piˇ laˇ pa taw ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui cheuˬ jaˇ leh maˇ heˆ awˬ ve. G'uiˬsha yawˇ daꞈ jaˇ ve pa taw g'a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon pa taw g'a ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ g'a na yaꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ g'a maˇ heˆ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ. Yaꞈ sheh g'aw ve Liꞈ hpu hteˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ. Leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve le, g'a ve awˬ bon chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh shu htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon chi maˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaw ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ k'ai k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ceh awˬ bon chi awˬ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ bon chi shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon chi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ, leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh beuˆ hk'awꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te beuˆ hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ nyiˇ caꞈ naꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ la ve hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leh co hpawˇ ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon htawˇ, ngaˬ hui hk'oˆ caˉ leh biˇ la ve hk'a shuˍ shu awˬ pon g'a k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ awˬ hpfuhˇ teh leh beuˆ hk'awꞈ ve a shaꞈ teˇ lo g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw teˇ hinˉ hkawˇ metaphorical language yehˇ leh maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi metaphorical language k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ diˬ peu yuˬ leh maˍ laˇ maˇ g'a ve pa taw tehˆ shawˍ maˍ laˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ leh tehˆ maˍ laˇ ve chi hk'e yoˬ mehˍ, oˇ hk'e yoˬ mehˍ k'oˆ leh hk'e awˬ heˆ te leh tehˆ maˍ laˇ ve. Oˇ ve awˬ heˆ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ g'a hpeuꞈ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Na g'a tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o chi hk'e awˬ shiˍ nawꞈ tawˆ la ve teˇ lo g'a k'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pehˬ piˇ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tehˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ law htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh chi teˇ yanˇ chi hk'e ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ g'euꞈ jawꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ caˉ daꞈ leh tehˆ maˍ laˇ ve awˬ heˆ htaꞈ awˬ lonˉ ma dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ paˉ g'a k'o k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi teˇ hk'awꞈ ma mvuhˇmiˬ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ tehꞈ ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ, awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a tiˉ tiˉ rawˇ a teˇ rawˇ, peuˬ aˉ ve teˇ ha pa htaˇ shaˍ lonˉ 6 naˍ riˍ uˉ kaꞈ ngaˬ hui Tachileik ceˇ caˬ awˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a tiˉ tiˉ rawˇ a teˇ rawˇ awˬ lawn maˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ nyi ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ hpfuhˇ teh leh beuˆ hk'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh tehˆ shawˍ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ shehˆ ceuˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. G'awˇ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 te leh 4, 18 te leh 23 awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui aꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le k'o, miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬ guiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shawˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yawˇ maˇ heˆ chi teˇ hk'aˇ, ngaˬ hui chi miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬ guiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬ guiˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon aꞈ k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te le k'o, awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ gu baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi le le mawˬ chehˇ ve ti caˇ hk'a caˇ kuiˬ hk'aw miˬ hkuiˇ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ k'oˆ a daꞈ jaˇ k'oˆ teˇ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ gu gu-ehˍ, kehˬ tuˬ maˇ te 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 leh awˬ hk'e, awˬ yawˇ ca sheˍ keu leh yeˬ la uiˍ la leh daꞈ la ve teˇ tiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ g'a hpawˇ baˬ ve yoˬ, g'a k'awˇ ve yoˬ, g'a gu baˬ ve yoˬ, aˬ miˍ g'a tuˉ baˬ ve yoˬ. Gu ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve miˬ guiˬ htaˇ leh miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬ guiˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e gu laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ngaˬ hui mehˇ ve, k'awˇ ve, dawˆ nehˆ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ yehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ naˉ, caꞈ lonˉ a te leh yehˇ ve k'o, caꞈ bvuhˇ ve, caꞈ te leh hk'e te nehˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma g'a te sheˍ le k'o, oˇ ve hk'aˇ awˬ peuˬ taˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ sheˍ ve yoˬ. Miˬ guiˬ oˇ ve chi hk'e gu daꞈ laˇ ve htaꞈ, gu baˬ laˇ gu daꞈ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ htaˇ leh miˬ hkuiˇ daꞈ leh awˬ yeˬ htaꞈ yeˬ la piˇ lawˬ ve, awˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh daꞈ la piˇ lawˬ ve awˬ ti hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha gu baˬ laˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma cawˬ le. Chi hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon gu ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw g'a hpfuhˇ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha gu daꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hpawˇ te leh ngaˬ hui nyi yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ ve a naˍ hkunˉ maꞈ hpawˇ te leh hk'e nyiˇ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ crisis, hpu ca shi ca ve a taˍ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ hk'aw ce k'ai ve haˍ kuiˬ chi hk'e hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu daꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve mehˆ shiˍ te leh na yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha gu daꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ taˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, Moˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi G'uiˬsha gu piˇ ve hkanˍ yuˬ ve hpawˇ mehˆ shiˍ te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ gu shawˍ yuˬ ve a lawꞈ lawꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uˇ lawˇ puiˇ cheˇ htaˇ tuˬ awˬ pa awˬ e geh haꞈ shaˉ ve 300 pa awˬ hk'aw g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ g'awehˆ hpehꞈ la tuˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ g'awehˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'oˆ lo po k'oꞈ-e awˬ hk'aw kuiˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e cuˉ taw ve leh haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a hk'aw gu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Cuˇ baˆ htaˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ geh g'a shiˍ k'ai ve yoˬ. Hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw moˍ chaw cuˇ hk'aw cuˇ hpaˆ ve awˬ lawn a nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ cuˇ hpaˆ ve awˬ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ g'a k'awꞈ shiˍ k'ai ve chaw 12 hk'awꞈ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hui k'oˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Moˉseˍ chi awˬ hk'e g'aw lawˉ peuˇ G'uiˬsha gu k'awꞈ piˇ ve leh yehˬ k'a hk'aw yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh Heˍbrehˇ chaw hui ve yonˍ hk'aˇ, Heˍbrehˇ chaw hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn kaꞈ oˇ hk'aw g'a heˆ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 hk'awꞈ chi Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ, jawˇmawˇ yaˇ teˇ g'aˇ henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tehꞈ gu piˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ yuˬ a ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh oˇ ceh leh ve laˇ k'o maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. 40 hk'awꞈ chi awˬ hk'e Miˇdiˍyaˍ mvuhˇmiˬ hehˉ puiˉ hk'aw yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'awꞈ gu k'awꞈ piˇ ve. Chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te oˇ 40 hk'awꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw jawˇmawˇ yaˇ teˇ g'aˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ piˇ peuˬ a leh chaw moˍ chaw cuˇ a shiˍ k'ai tuˬ a hkaw anˬ maˇ piˇ leh naˍ k'oˆ ve, na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ yawˇ geh yawˇ ve chaw ceuˬ haꞈ ve nyi ma cawˬ a ve yoˬ. Hk'e k'o, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ tawˆ e gaˇ ve nyi ma kaꞈ yawˇ geh cawˬ ve yoˬ, ponˬ piˇ gaˇ ve. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ maˇ g'aˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ a ve yoˬ. By force, awˬ g'aˇ yehˇ leh awˬ hk'e te ve yoˬ. Awˬ haiˬ awˬ haiˬ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aˇ te leh yehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, yawˇ puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ yehˇ leh te tuˬ te ve teˇ yanˇ, chi lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ leh awˬ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e hk'aˬ k'awꞈ peu piˇ ve k'o, Miˇdiˍyaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yawˬ hawˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu shawˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ k'oˆ ve aˉ yaˇ taˍ leh awˬ hk'e, hawˉ yehˬ hk'aw kanˇ paˆ hk'a caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ mehˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hkehˉ chaw shu shawˍ baˬ ve awˬ htaiꞈ hk'aw g'a k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma hkanˍ caˇ la le. Yawˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha oˇ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai puiˉ tuˬ k'oˆ ve, hk'e maˇ heˆ leh a meˆ aˉ yaˇ kanˇ paˆ a ceh yehˇ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi oˇ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ lawˬ. Awˬ leh meuˇ 40 hk'awꞈ yawˬ hawˉ peuˬ aˉ htaˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ kuˬ peu leh awˬ hk'e yawˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ tawˆ e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ taˍ leh htoꞈ ma g'a mawˬ le. Moˉseˍ chi yawˇ ve chaw htaꞈ shiˍ tawˆ e ve, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ shiˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ ve cuˇ yiˍ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e ceh tiˉ yawˇ te k'ai ve yoˬ. Moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ shiˍ k'ai ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve hk'e le k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha jehˇ tcuh k'o jehˇ ve yoˬ. Haꞈ kuiˬ teˇ maˬ mawˬ laˇ htaˇ chaw geh maˇ k'ai-o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ yawˇ htaꞈ ca kuˬ hk'aˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'ai ve, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve, ca tuˬ maˇ cawˬ ceˇ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ceˇ, shaˍ meuꞈ ve ceˇ, htawnˍ ma kaꞈ shu yawˇ htaꞈ k'oˆ yawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hto ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e g'aꞈ yuˬ leh te-a ve a shaꞈ. Awˬ leh meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ hk'aˬ ma loꞈ-e gaˇ jaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ piˇ-oˬ, nawˬ maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ yuˬ-a ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui geh awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ hk'aw chehˇ leh awˬ bon chi maˇ la piˇ lawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha gu shawˍ laˇ ve htaꞈ lehˬ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ ba tawˆ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha gu shawˍ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha gu shawˍ piˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ la ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˍ laˇ chehˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw g'awˇ lawˉ puiˉ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw moˍ chaw ceuˬ g'awˇ lawˉ puiˉ ve jawˇmawˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te k'ai k'o, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, chiˇ baˬ ve htaꞈ teˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai, yawˇ ve awˬ hk'eun hk'aw jawˇmawˇ k'oˆ ve mehˉ k'ai ve yoˬ. Daˍviˆ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui daꞈ ve miˬ hkuiˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, g'awˇ lawˉ puiˉ G'uiˬsha gu shawˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ. G'uiˬsha gu baˬ laˇ ve k'o, taˇ shiˉ lai chehˇ, hpehˇ peuˬ piˇ-a loˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve miˬ hkuiˇ hpehꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ tawˆ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ nyiˇ lawn teˇ lawn chi hk'e aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, luˬ k'ai kuiˉ k'ai ve awˬ yawˇ hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ kaˉ naˉ uiˍ ve 15, kaˉ naˉ 36 leh 38 awˬ hk'aw yoˬ. Awˬ yawˇ teˇ yawˇ lehˬ maˇ luˬ maˇ kuiˉ k'ai k'ai k'o, awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a k'oˆ ve, daꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw awˬ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma tehꞈ maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ kaˉ naˉ uiˍ ve 15, 36, 38 awˬ hk'aw nyi htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yawˇ hk'a shuˍ tehˆ maˍ laˇ ve, tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh luˬ k'ai, kuiˇ k'ai, luˬ k'ai, suh k'ai piˇ lawˬ tuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˇ heꞈ htaꞈ luˬ k'ai kuiˇ k'ai piˇ lawˬ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui caˆ meuˍ puiˉ ve, hkui meuˍ puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, chi hk'e ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a suh piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi hk'e le ve aꞈ maˇ suh piˇ lawˬ sheˍ ceh, maˇ kuiˇ k'ai piˇ lawˬ sheˍ ceh, co hpawˇ ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh awˬ shiˍ nawꞈ tawˆ la maˇ g'a. Co ha hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ shiˍ, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 23, 23 awˬ hk'aw maˍ laˇ ve, ngaˬ hui geh ca tawˆ la maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve pfuhˇ a ceh k'o, co ha ve nawꞈ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ mawˇ te laˬ kaꞈ te laˬ teˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ cawˬ le k'o, oˇ htaˇ k'o hk'e, ngaˇ ca ve shaˍ ca ve chi awˬ hk'e awˬ moˍ awˬ moˍ te leh k'ai ve yoˬ. Suh tuˬ maˇ cawˬ, pehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi leh awˬ hk'e sheu leh pehˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ pehˬ tcuh ve. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ meh daꞈ daꞈ ve ca g'aˇ ve cawˬ ve, ngaˇ pehˬ paˍ k'oˆ ve awˬ meh g'aˇ ve, ngaˇ pehˬ ma k'oˆ ve awˬ meh g'aˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˇ pehˬ le k'oˆ k'o, yawˇ k'o ciˉ maˇ lehˬ heuˆ leh shu a k'o hk'e chi maˇ chi maˇ piˇ oˇ hk'e ve a k'o, Laˇ huˍ chi awˬ meh meh pfuhˍ ve yoˬ. Oˇ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ daꞈ maˇ deˇ daꞈ, ngaˇ pehˬ ma k'oˆ ve. Ngaˬ pa liˇ awˬ chehˇ leh uiˍ la pa taw, ngaˬ hui chi htaˇ ngaˬ pa ngaˬ hui ngaˇ tawˍ kuiˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui geh kaꞈ a pi teˇ g'aˇ cawˬ ve yawˇ tiˉ pehˬ ve. Ngaˇ ciˉ uiˍ ciˉ uiˍ ve k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ pehˬ ve. Hk'e k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ ve teˇ hpoˆ k'o ciˉ maˇ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'o hk'a shuˍ yawˇ pehˬ piˇ g'a ve yoˬ. Teˇ shiˉ teˇ kaꞈ maˇ heˆ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chi teˇ shiˉ le hkawꞈ nyi k'o ngaˇ tawˍ e ve law. Ngaˬ hui pa yiˍ g'uiˬ k'o ngaˇ tawˍ e k'o hk'e te pehˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ chi nyi a ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ heˆ, nyiˇ shiˉ kaꞈ maˇ heˆ, hk'aˬ maˇ g'aˇ te te k'o, hk'e te leh awˬ hk'e teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh aˬ htoꞈ ma te le k'o, ngaˇ shawˉ pehˍ nehˉ hk'a peu-eˬ ve teˇ kaꞈ tiˉ ngeuˍ hpoˆ sheˍ leh shawˉ pehˍ nehˉ chi a shu awˬ pa awˬ yawˇ tehꞈ ve, a pi yawˇ kaꞈ oˇ yawˇ tehꞈ ve naˉ, oˇ teˇ hkui htaˇ shawˉ pehˍ nehˉ yawˇ ve shawˉ pehˍ nehˉ yuˬ leh oˇ ti mi teˇ pfuhˍ ceˬ awˬ ca yuˬ tehˉ piˇ ve ngaˬ. Peuˬ sheˍ leh awˬ yawˇ pehˬ poˬ naˉ hkawꞈ hpoˆ pehˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˇ hpoˆ hk'a shuˍ oˇ yawˇ g'uˇ suhˍ ve teˇ hpoˆ chiˉ kaꞈ chiˉ daꞈ leh chiˉ uiˍ ve, haˆ yuˬ loˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ ve naˉ, yawˇ yawˇ mawˇ yawˇ yuˬ leh oˇ shawˉ pehˍ nehˉ ka te shawˉ pehˍ nehˉ maˇ mawˬ. Ngaˬ shawˉ pehˍ nehˉ hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh, a pi oˇ nyi nawˬ ti mi teˇ pfuhˍ ceˬ tehˉ mawˬ k'oˆ piˇ leh, oˇ teˇ pfuhˍ ceˬ awˬ shawˉ pehˍ nehˉ ca yuˬ chehˇ htaˇ oˇ yawˇ g'uˇ suhˍ ciˉ maˇ lehˬ ve chi ngaˬ ve shawˉ pehˍ nehˉ ngaˬ yuˬ keu ve yoˬ. Yuˬ keu sheˍ leh awˬ hk'e ngaˬ yuˬ piˇ-oˬ naˉ yawˇ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Htoꞈ ma k'oˆ le k'o, a lo yaˇ chi chaw hkawˇ a shiˍ puiˉ chi heuˆ te leh, a shu yawˇ g'uˇ suhˍ ve ceh yawˇ yuˬ cawˇ shu g'uˇ suhˍ lehˬ maˇ yuˬ la cawˇ k'oˆ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve taˇ heꞈ aˬ htoꞈ ma le, ciˉ uiˍ ve ciˉ daꞈ ve ciˉ maˇ ve ngaˬ heuˆ gaˇ ve, shu aꞈ maˇ piˇ gaˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ ve taˇ heꞈ maˇ heˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve taˇ heꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve awˬ hkui ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ a sheˍ ceh k'o, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hk'a peu-eˬ suh piˇ lawˬ ve. Chaw ngaˬ hui maˍ laˇ ve Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 16 ka naˉ 23 chi hk'e Peˍtruˆ awˬ lawn yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ chi teˇ naꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ shu a shu k'oˆ mawˬ le. Teˇ hpaˍ k'o nawˬ aꞈ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o nawˬ aꞈ tcuh kaˍ paˍ Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o tcuh kaˍ paˍ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ na ve, Nawˬ hui ngaˬ a shu tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ leh, Peˍtruˆ chi nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ k'oˆ ve. Peuˬ aˉ leh awˬ hk'e maˇ mawˬ teˇ taw, ka naˉ 23 awˬ hk'aw gaˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ aꞈ k'awꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve pa taw yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ ve g'a tuˬ, g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ k'oˆ piˇ a htaˇ, Peˍtruˆ chi nawˬ chi hk'e maˇ g'a te k'oˆ ve. Teˇ law g'a k'o, Peˍtruˆ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, hkanˍ suh ve kanˉ nawˬ kanˉ maˇ heˆ. Nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve, a miˇ aˬ naˍ yehˇ leh awˬ hk'e te ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ le, Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ jiˆ k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ ngaˬ hkui hteˆ peuˬ paiˍ tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ loꞈ-e. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi mawˬ kuiˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te leh na g'a kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw shu hk'oˆ chehˇ leh, shu aꞈ nyiˉ g'a k'o, shu aꞈ te g'aˇ awˬ k'o oˇ ve lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, co hpawˇ ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ chi awˬ chi hk'e maˇ heˆ leh, shu awˬ hawˉ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve a kaꞈ hkanˍ pfuhˇ g'aˇ veu ve a shaꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 7, 11 awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ yawˇ sho baˬ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o, maˇ daꞈ leh yuˬ baˬ ve awˬ ceuˬ awˬ peuˬ taˆ hk'e ceh yawˇ shawˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Maˇ ve k'o, maˇ ve tuˉ ciˉ kehˬ leh maˇ seˍ naˉ. Maˇ suh oˇ chi awˬ hk'e Heˍraˍshaˆ ve mvuhˬ yiˉ aꞈ ca hawꞈ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hk'e awˬ peuˬ taˆ ceh tiˉ k'oˆ aˉ ve yuˬ baˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ k'oˆ aˉ ve, oˇ aˉ k'aꞈ yiˍ baˬ ve hk'e ceh shawˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ hk'a peu-eˬ, yawˇ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ leh awˬ htaiꞈ hk'a peu-eˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ la ve, daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve oˇ ve htaꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o yawˇ awˬ hk'e yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, awˬ htaiꞈ mvuh ve Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yawˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˍsuˆ venˇ yaˇ. Taˍsuˆ venˇ chi awˬ hk'e oˇ teˇ co-e ve laˍzaˍvaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo Athens, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ k'o hk'e Alexandria, shehˆ k'o Taˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ caˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'o, hk'e Taˍsuˆ chi awˬ hk'e Roˉmaꞈ maꞈ hpawˇ ve g'a jehˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui hk'e စစ်မှုထမ်းဟောင်း, စစ်မှုထမ်းဟောင်း teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ pon te yaꞈ piˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ colony ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve Pawˇluꞈ ve awˬ pa chi awˬ hk'e Roˉmaꞈ maꞈ moˍ awˬ hk'aw aˉ yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ chi awˬ paw la htaˇ kaꞈ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, အခွင့်ထူး htaꞈ g'a ve yoˬ. အခွင့်ထူး hkanˍ hpehꞈ ve yawˇ chi awˬ htaiꞈ mvuh ve chaw, hk'e k'o paw ve sha ve chaw hpehꞈ ve, bon hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca k'oˆ k'o kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw Gaˍmaˍriˍlaˆ geh yawˇ bon cuˇ yiˍ g'a henˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon cuˇ bon hpawˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon cuˇ yiˍ lonˉ suhˍ g'aˇ tiˉ cawˬ aˉ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'aw Gaˍmaˍriˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ loꞈ e-a ve yoˬ k'oˆ ve, shu hk'a peu-eˬ yawˆ yan ve Gaˍmaˍriˍlaˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ a ve, bon hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ co-e ve bon cuˇ yiˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui hu gaˇ ve taꞈ pehˇ aꞈ ceh hu ve yoˬ k'o, yaꞈ nyi co-e hk'e le hk'a shaˆ la ve hk'a peu-eˬ henˇ tcuh leh awˬ hk'e haꞈ yuˬ maˇ heˆ. Hpu shi kaꞈ cawˬ leh, aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ leh, cheuˬ kaꞈ cheuˬ leh lehˆ ve oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ ceh hu ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve yoˬ k'o, chi pa taw Pawˇluꞈ ve အခွင့်အရေး hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ le k'oˆ k'o hk'e, Saˍteˍhpanˍ haˉ pui baˬ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e awˬ hoˉ te leh laꞈ pehˉ pehˇ leh huˉ nyi ve awˬ htaiꞈ hk'aw chehˇ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ paw hkuˇ lonˉ geh kaꞈ htawˇ hkanˍ shaˍ yuˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ hpeh leh awˬ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve awˬ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon te ve k'o, yawˇ ve aˉ yaˇ yawˇ ve kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e ceh cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ daꞈ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ leh paw ve sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ yawˇ k'ehˆ baˬ ve yoˬ. Aˉ po k'o hpa tawˇ hawˇ leh awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Shu ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, 39 hk'e hk'a gaˬ jawꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ k'o, maˇ suhˍ maˇ k'awꞈ keu te aˉ laˇ ve kaꞈ 20 pawˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ hpfuhˇ ve a shaꞈ, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve na g'a kuiˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve hkanˍ yuˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ suh piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ hkanˍ suh piˇ maˇ g'a leh ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ ve a shaꞈ awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve dawˇ hk'aˇ taˇ heꞈ aꞈ yuˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ piˇ lawˬ ve awˬ lawn Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hpu taˇ taˇ ve, yawˇ kaꞈ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ ve 50 htehꞈ hawˇ g'a ve, 25 htehꞈ yuˬ leh awˬ hk'e 25 htehꞈ awˬ hk'e awˬ pon te leh awˬ hk'e cawˬ te leh awˬ te ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ leh co hpawˇ ha hpawˇ ve kaˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ yawˇ hui awˬ pon kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn na g'a tcuh laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, aˬ htoꞈ ma te tehˆ maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ chehˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ tuˬ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 15 ehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw, a pehˉ meuˇ te te leh tehˆ maˍ laˇ ve awˬ te lonˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ k'aˉ k'o, ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ awˬ pon awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ chehˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ piˇ lawˬ. Awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ dawˬ te leh ngaˬ hui awˬ k'aˉ chi a shu hk'a yeˬ chehˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ taˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ nehˉ tcuhˉ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw maˇ henˇ chehˇ k'o, yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ chehˇ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi Covid htaꞈ pa taw leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, leuˉ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ teˇ g'uiˬ k'o hk'e bawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o leuˉ leh caweh ve naˉ, maˇ kaꞈ maˇ faˍ-o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-o ve maˇ te-o ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, tiˉ tiˉ taˍ taˍ teˇ maˬ g'a mawˬ la ve hk'aˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ပြဿနာ cawˬ tawˆ la ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ hkawˇ k'o shu mawˇ kaˇ-o ve, tawꞈ cheꞈ ve k'oˆ ve teˇ g'uiˬ, neˇ geh ve k'oˆ ve teˇ g'uiˬ, awˬ hkawˇ hk'a biˇ hk'a biˇ tawˆ la laˇ ve, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ lo ve kanˉ te cawˇ ve, co hpawˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve kanˉ te cawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te leh jo laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ haiˬ ve kanˇ paˆ tu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ geh ve k'oˆ ve, neˇ g'a g'aꞈ ve, neˇ g'aꞈ k'oˍ a maˇ g'a k'oˆ ve teˇ pawˆ, neˇ g'aꞈ maˇ g'a k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, mawˇ kaꞈ te ve k'oˆ leh k'oˆ tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw yoˬ. Oˇ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh te a ve teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ hk'e te hpehꞈ tawˆ la laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ hoˆ beh la ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Tawˆ baˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw k'ai la chehˇ awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a kuiˬ mawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ taˉ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ sheˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh teˇ hk'a peu-eˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ a kaꞈ taˍ leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po cehˬ awˬ ngaˇ k'awꞈ ca lehꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve chi awˬ oˇ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Yoˇhanˬ kaˉ naˆ ve 21 awˬ hk'aw k'oˆ gaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ dawˇ law ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw ve dawˇ law kuiˬ a maˇ pui daꞈ yawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw kanˇ paˆ yehˇ leh awˬ hk'e, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ te luˬ sheˍ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ aꞈ ponˬ laˇ leh awˬ hk'e, Jewish dynasty, Yuˇdaꞈ chaw hui ve mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve aꞈ te leh awˬ te k'ai tuˬ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o hpehˇ baˬ leh hpaw e ve yoˬ hk'a peu-eˬ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ leh kanˇ paˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve chi, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh hpehˇ baˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ sheˍ, maˇ hpfuhˇ daꞈ hk'e k'o yawˇ hui teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ yaꞈ nyi yeˬ chehˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui lehˬ, awˬ g'aˇ kanˇ paˆ biˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ ngaˇ ca chehˇ kuiˬ k'awꞈ baˬ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve kaꞈ, oˇ k'awꞈ hk'e k'awꞈ te hkanˍ suh ha lehˬ ha k'a te leh hkanˍ suh haˆ ve a shaꞈ cawˬ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tiˉ leh teꞈ chiˉ yeˬ chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tiˉ leh teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ a taꞈ. Kanˇ paˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ haiˬ ve kanˇ paˆ teꞈ chiˉ loꞈ la maˇ gaˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ haiˬ ve kanˇ paˆ g'aˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve a shaꞈ, shu htaꞈ awˬ bon piˇ chehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi chi nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve k'o, tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ, shu maˇ tawˆ baˬ piˇ a, yawˇ hk'aw tawˆ baˬ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ g'a kuiˬ hk'a biˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve miˬ hkuiˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ nawꞈ la ve miˬ hkuiˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha gu shawˍ laˇ ve gu daꞈ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, awˬ yawˇ teˇ yawˇ hk'a shuˍ awˬ suhˍ htaꞈ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve hkanˍ yuˬ kuiˬ leh na g'a kuiˬ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˇ k'ai piˇ leh, co hpawˇ ha hpawˇ ve teꞈ ve awˬ cehˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ k'aˉ hk'a shuˍ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le tcuhˉ nawꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ nyiˇ caꞈ naꞈ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ co hpawˇ ha hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, shu awˬ pon awˬ bon hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh beuˆ hk'awꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh beuˆ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'e awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon sheh laˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui nawˬ gu kawˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ suh k'ai luˬ k'ai kuiˇ k'ai piˇ leh co hpawˇ ha hpawˇ teꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a tcuhˉ nawꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, haꞈ yuˬ leh na yuˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ shehˍ ma, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ k'o nawˬ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ e gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu peuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.